Joukijou! Oleme jälle Driftmastersi lainel ja see tähendab seda, et me hakkame tegema videoid Cars with Kaspar. Ja esimeseks külaliseks meil siin on Yves Maier ja tema Supra A90. Tada! Ilus kollane Supra MK5. Ühesõnaga, kui sa siia autole peale vaatad, siis võib tunduda alguses, et see on niisugune nagu need ikka on, need Supra MK5-d. Aga varsti me läheme siin süvitsi ja see on lihtsalt, see on no, next level, ma olen vähe öelnud, või olen öelnud küll next level build, aga see on päriselt next level build. Väljast MK5 Supra, full HGK Carbon Kevlar bodykit otsast lõpuni. Ehk siis kõik esistanged, küljed, uksed, kapott on karbon, mis meil siin väljast veel huvitavat oli. Huvitav oli see tegelikult. Ühesõnaga, see esiklaas, see on polukarbonaad, aga see on siis GT Racing oma. Ehk siis on polukarbonaad ja kui sa lähedalt vaatad, siin on niidid sees, ehk siis see on elektrilise esiklaasi soojendusega. Ja siis nagu reegel käsib, keskel on see metallist tükk ka, et oleks kõik timm. Nagu ikka, alustame siis sildadest, mis meil esimene silma jääb. Vörki väljad. See on ikkagi stiilivärk, et sul on päris kolmeosalised väljad. Üli tuusneb välja, kohe annab autole teise maigu. Sissepoole vaadates meil on siin Wilwoodi pidurid. Nagu näete, siis isegi ketas on mitmeosaline. 2 supportit. Sissepoole minnes meil on Wisefabi poolteljed, Wisefabi kaikad kõik ja differ on Winters. Ta ütles, et tal neid ülekandeid on väga palju, aga siin rajal ta kavatseb siis kasutada 357 ja tagastabikat kasutab ka mõnikord, aga siin rajal ta arvab hetkel, et seda vaja ei lähe. Koilidest räägime ka kohe, lähme korra esisilla juurde. Jätsin veel ütlemata, et see pill on siis Valino rehvidega, ees samamoodi, vörki väljad, taga teate 285, ees on meil siin 245, jälle Wilwoodi suured pidurid, kogu Wisefabi kataloog on siin ees. Roolilatt on E92 oma, sest Supra on originaalis elektrilise roolilatiga, see on siis vahetud hydraulilise vastu. Ja nüüd coiloverid. Coiloverid, ühesõnaga ma esimest korda vist kuulsin niisugust asja, et drifti autol on 4-way coilid. Need on KV omad, mis on siis GT4 ringraja coilid, aga need on revälvitud drifti jaoks ja kuna nad on KV-s, siis edasiarendus, siis nüüd nad lähevad ST suspensioni alla ja 4-way, ehk siis sa saad väga palju asju muuta ja taga oli veel üks äge asi. Ühesõnaga siin, ma ei tea, kus sa saad siia, te näete seal seda lillat vaheplaati, ühesõnaga nende vaheplaatidega sa saad siis koili kõrgust muuta niimoodi. 2 polti lahti, piu, vahetükid vahele, prau, kinni ja tuld. Ei ole vaja midagi kruttida ja möllata, vaid kõik käib nende plaatidega. Üli ja lahendus, see on nagu ta ütles ka, et nad on võtnud kogu selle GT Racingu nagu inseneri poole ja selle engineeringu poole ja proovinud selle siis nüüd drifti tuua, et kõik oleks siis next level. Nüüd vaatame korra siia. Nagu te teate, mis asjad on mu lemmikud, mis teevad racecarist racecaari, hinged ja mordid. Vaata, kui mugav. Siin me näeme a lot of carbon kevlar and lot of carbon fiber. Siin on meil suur nitroballoon. Nitrot nad siis kasutavad nii spuulapiks ja vajadusel ka siis kogu siis jõu jaoks. Et kuidas vajadus on, et neil on neid settinguid on, minu meelest oli 8 erinevad siis jõu settingut. Siin on siis väiksed oil catch'id diffri ja kasti jaoks, väga suur radikas ja mis teeb selle jahutussüsteemi huvitavaks on see siis, et autol on kõik originaal heat exchangerid on alles. Ühesõnaga, kogu auto jahutus käib tegelikult läbi selle radika, ehk siis kõik õli, käigukastõli, mootoriõli, diffriõli jahutatakse jahutusvedelikuga ja kõik käib läbi, ehk siis ühtne süsteem, paned pilli käima, sul on juba tembid paigas, sa ei pea liiga kaua soojendama laskma ja siis jahutab ka kiiremini. Jällegi niisugune, me saaks öelda lihtne asi, aga samas ongi lihtne ja lihtsalt geniaalne. Taga muidu nagu ikka, ilus crash bar. Päris huvitavalt on need pinnid siin lahendatud, et saad seda tagumist toru vahetada vajadusel kiiresti. Ja siis siin on näha ka meil siis, siin pool sul parem näha võibolla, koilide need reservuaarid. Siin on väga palju pipu-papu, ma ei hakka neid, ma pigem ei kruti neid. Nii, engine.
On ju? Teeme engine'i. Kapotihinged ja mordid. My favorite. Mis meil siin on? Siin on meil B58 ehk siis mootor, mis tuleb ka originaalis selle auto peal. 3-liitrine, rida 6. Ja hakkame siis otsast pihta. Esimene asi on meil see, et tegelikult hakkame sealt poolt üldse. Käigukast, meil on Hollingeri 6-käiguline Sequential. See on väga hea käigukast ja väga expensive käigukast. Sidur on 3-kettaline ACT. Ja nüüd tuleme siia mootori poole siis. Hakkame alt pihta. Meil on siin originaal Vantvill, siis on siin Carillo kepsud, JT kolvid, plokikaanes on meil Gelfordi nukkvõllid, superdeki kõik vedrud ja taldrikud ja siis ka klapid. Ja see plokikaas on siis 6 pordiga, ehk siis mingitel aastatel vanematel siis oli tal niimoodi, et tal olid väljalaskekanalid said plokikaanes kokku juba, esimesed 3 ja tagumised 3 ja siis plokikaanes tuli sul ainult 2 runnerit välja. Aga see on siis uuem tüüp, millega on mindud siis nii-öelda vanakooli poole, kus on siis ilusti 6 runnerit, nagu 6-silindrilisel mootoril peab olema. Kütus. Meil on salongis, on istme taga on raadiumipaak, seal sees on 3 kütusepumpa, brushless pumbad, et voolu tarbimine oleks madalam ja originaalis käib siin käib meil kõrgsurvepump ehk originaalis see mootor on siis kõrgsurve või see otsepritse siis või? Otsepritse, jah. Ühesõnaga, see on siit minema visatud. Pihustid on pandud siis tavalised, need on 2200. Siis seal näeme ka, tundub Ditchworksi, äkki on Ditchworksi oma fuel pressure ja nüüd ma ütlen selle, ei, mul on meeles see, Wiggins oli selle nimi. Ühesõnaga, ma olen varem ka näinud. Need lillad asjad siin. See seal, siin on. Ühesõnaga, need on klambid, mille sa saad siis lahti võtta suht kiiresti ja need jäävad hästi tihedalt kinni. Seda kasutatakse siis track racingut, NASCARist on see algselt pärit. Väga kallis, üks klamp on 200 pluss euri, aga väga mõnusad asjad. Nüüd, kuuma poole peal, meil on siis, nagu ma ütlesin, on 6 runneriga see kollektor. Ma pean vaatama selle turbo suuruse, muidu ma hakkan valetama. See on Borg Warneri 9280, ehk siis see on suur. Nagu näete ka, mõnus priske tükk. Maki puussolenoid, siin on 2 Diali wastegate'i, näete ka 2 screamer-pipe'i, downpipe on 4 tolli ja kõik see heat shield siin on Inconelist ja kogu siis kuumosa ja downpipe on selle Inconeliga tehtud. Siin on suur oil catch ja siin selle taga on siis Trisambi paak. Mis siis on selle S58 ja B58 kõige suurem vahe ongi see, et S58 on mootori sisene õlipumbasüsteem. Yves ütles, et nad arvasid, et see on niisugune nõrk koht sellel asjal, et siis nad otsustasidki B58 kasuks, et saaks siis Trisambi panna ja siia ma olen töötanud fantastiliselt. Kui me läheme nüüd siit edasi külmema poole peale, siis siin all, näed siin all, seda tükki siin. Seal all võiks olla teoorias blow off, aga siin autol on siin põhimõtteliselt siis elektrooniline drossel. Mis nad sellega saavad siis? Ühesõnaga saavad sama tööd teha, mida siis saab teha blow offiga, ehk siis üleliigne rõhk välja lasta, aga samamoodi nad saavad sellega boost'i paremini regullida. Et lõppkokkuvõttes sul on ikkagi wastegate'ides on sul vedrud sees, mingisugune tolerants endal on ja selle elektroonilise throttle body'ga sa saad lihtsalt boost ei taha, teeme täitsa lahti ja kõik läheb siia välja. Mis meil siin veel huvitavad siis on? Mõnus tummine intercooler, mis ma silma järgi ütlen, 120 kärg, suur Bosch'i throttle body, siis intake manifold samamoodi custom. Ütles, et nad on paar tükki õhku ka lasknud, sest see uue kooli mootor ja nitro, et see saad omavahel toimima. Et see võttis neil paar sisselaske kollektorit, aga nüüd on kõik timm. Siin on siis näha samamoodi see hydrauliline roolivõimu pump, mis on siis siia pandud ja roolivõimu jahuti. Nüüd kõik need kuldsed asjad siin, need on siis quick release'id ja need on siis lekkevabad quick release'id, ehk siis sa saad selle lahti teha, õli siit välja ei tule, õhku ta vahel ei tõmba, saad oma remondi ära teha, plõks külge tagasi.
et väga mõnusalt läbi mõeldud on see olukord siin. Jälle siuke väike asi, mille peale võib-olla ise ei tule, on ju, aga see nippel siin. Küsisin, mis asi see on siuke imelik nippel siin. See on siduri õhutamiseks. Et sa ei pea auto alla minema, lolli mängima, vaid tuled siia, võtad 10 lehtvõtme, pläuh, sidur õhutatud ja let's go. Et kõik on väga mõnusalt, et noh, siin on näha, et tüübid on ikkagi rinkat lasknud nagu rõvedalt ja teavad, mis tähendab ajakulu ja auto remont siis hetkedel, kui sul seda aega pole. Et kõik on väga hästi läbi mõeldud. Kes on Instagramis näinud, et siuke vend nagu Dream of Tom postitab kogu aeg mingit pilte, tema on siis selle tiimi meediamees ja ta näeb välja selline. Nüüd kõik teavad. Nii, edasi. Ma olen siin istme juures ära ja siis ma ronin sisse. Sabeldi X-Padi iste on ülituus. Karbon, hästi õhukene ja üllatavalt mugav ja väga kerge. Ja nüüd suur mees ronib autosse. Nüüd pean vabandama, mu see soengu naine pole jõudnud veel see Hispaaniasse, et mul on see mütsi soeng ja Leetu sõitmine ja lennuk ja kõik asjad on siin näha. Aga saate hakkama küll. Sees, fantastiline, väga ilus puur, siis siin on näha siis seda Hollingeri shifterit. Samamoodi see käsipidur on meil Healthtech Engineering. Väga mõnus sujuv, mingit lokse pole, väga mõnus tükk. Tiltoni pedaalid on meil siin ja nüüd see elektroonika pool, see on väga huvitav. Ühesõnaga, siin on meil Moteki M150 juhtaju. Samamoodi on siin Moteki PDM. Aga lisaks sellele on siin 2 link-issue aju. Üks lingi-aju on taga, mis siis võtab enda peale kogu selle kütusepumbad, vendid, tagatuled, kõik, mis seal taga on. Teine lingi-aju on ees, mis siis võtab eest kõik tuled ja kojamehed ja muud sellised enda peale. Nemad saadavad kogu info siis PDM-i. Ja PDM möllab ja ütleb, et anna voolu. Ühesõnaga, very complicated, aga töötab maru hästi ja siin need võimalused on lihtsalt meeletud. Ennem kui me selle display käima paneme, siin on ilus siis HGK tükid jälle, armatuur, pealmine osa on ilusti flokitud, ilus karbon tükk ja nagu ikka HGK-l kombeks, topsi-hoidja peab olema. Normaalne. Siis nüüd tuled siia vaatama display'd või? Biggest dash ever. Ühesõnaga, see on siis põhiekraan, mida ta kasutab. Aga siin on neid võimalusi on meeletult palju. Ühesõnaga, siin keskel on niisugune, nagu bemmidel on see iDrive'i nupp, et saad kruttida ja siin saad samamoodi. Ehk siis saad siin display'de vahele scrollida. Äkki sulle meeldib selline või selline. Aga kohe läheb huvitavamaks. Nüüd läks huvitavamaks. Ühesõnaga, see näitab meile, palju meil siin mootoril andureid on. Kui me hakkame siin järjest minema, ehk siis siin on sektsiooniti siis, kui pole ekraanilt näes, ma loen lihtsalt, see on temperatuuriandurid, rõhuandurid, mingid muud andurid ja kütus. Ja siin on kõik sul. Sul on siin palju on jahkar, palju on blokitemp, siis on palju on mootoriõli, taga difriõli, kõik need EGT-d, jahkari pressure, piduri pressure, ma lihtsalt loen siin mõned asjad nagu, kui palju kütust kulub ühe ringi peale. Ja siis, kui sa mõtled, et juba on nii keeruline, siis sa keerad veel, siis on veel asju. Siis sa näed siis PDM-i järgi, kui palju nad voolu tarbivad. Siin sa näed ära, kui mingisugune aparaat sulle lolliks läid näiteks, et ma ei tea, veepump kütab õhku või... veepumbast rääkides, ees on originaal veepump ja taga on lisaks siis elektriline veepump. Nii, see on ka tehtud. Ja kui me lähme siia tagasi, või edasi veel siis, näeme kõik G4C-sid, GPS-i, ja siis siin pool on meil tagurduskaamera, sest why not? Kui sul juba siuke pill on, siis miks mitte paneme tagurduskaamera ka, et oleks ikkagi mõnus sõita, tead. Nüüd jõuame siia tagasi, me räägime sellest väga palju sellest displayst, sest see on lihtsalt, kui palju siin võimalusi on. Me saame siin menüüsse minna. Siin on siis erinevad turborõhu võimalused. Meil on siin kokku 9 erinevat settingut. See on lihtne nagu, kõigil aru saadav, erinevad boosti settingud, kuidas nitro kikib, kõik jutud. Aga siin kõrval näiteks on juba siuke asi, mis on siis gaasipedaali tundlikkus. Ehk siis sul on lineaarne, nagu ikka. Sa saad panna siia, et on niimoodi, et alguses on lahjem ja lõpus on nagu järsk, et kui on näiteks vihmane rada. Ja siis on ka veel siuke S-iga progresseeruv. Aga see pole veel kõik. Siin on, mis asi see oli? Antilag, erinevad antilagid on siin.
Siis meil on siin launch, aga üldse launchi väga pole vaja. Siis on meie lemmik. Siin on selle tule emoji, aga see pidi show värk olema. Ehk siis sa saad valida, kui sa tahad, et Sumpsist tuleks leeki või siis tuleb sul Wastegate'ist ka, et kui sa saad sinna paraadile, siis saad panna leeki nii, et nagu homset poleks. Ja näiteks siin on siis erinevad tuled ka. Ehk siis auto all on tuled, nii põhjavalgus kui ka töötuled. Salongis siin taga on tuled, kui on vaja kütuspumpadega möllata. Pedaalide juures on valgustus, kui on vaja pedaalidega möllata. Ja siin siis on kõik need nupud, mida on siis kohe näiteks vaja. Noh, sul on vaja kohe launchida antiläägi, saad nitro panna siin. Ma ei hakka seda praegu panema, aga saad panna selle käima, siis siin ikoon läheb roheliseks, kui ta on punane, siis nitro on veel, peab seda soojendama, purge, siis see äge nupp siin, kus on särgil, on see lumehelves, ehk siis siin on cool shirt ka. On see särk, kus vesi läbi jookseb ja siis on maru jahe olla. Ühesõnaga ülituus. Kõik on üli hästi läbi mõeldud. Ja rooli saad ka regullida. Sest noh, why not? Ja jõunumbritest. See auto teeb, kui on full power, siis siin oli, ma vaatan järgi. Need olid 4-kohalised numbrid mõlemad. See 1080 hobujõudu ja 1150 Newtonit. Ma eeldan, et see on rattanumber, sest kui siin on all power, siis nii palju võiks siin olla küll. Mis teeb nende selle tiimi Drift Force garaaži veel ägedamaks on see siis, et nad teevad koostööd Gazoo Racinguga ja nad saavad siis tutikad kered, millel pole VIN-koodi ja nad löövad oma enda VIN-id sinna peale, mis on kõik ametlik. Ta seletas mulle ka, mul lähevad siin mõned kindlasti segamini, aga ehk siis see D ütleb, et see on Drift Force'i kere, ühes kendes on Supra, siin midagi oli veel, mis iganes asjad need olid. Ja näiteks see oli, siin oli zip code, et kus ta on toodetud ja see tähendab siis see, et see on teine kere, ehk siis see must, mis neil ka tiimis on, see on siis 001. Et see on juba väga tuus, et neil on GR-iga siuke diil, et saavad VIN-koodita numbrid ja löövad peale ja kõik on legit Gazoo Racinguga seotud autod. On ju, Yves Mayerist siis rääkides. 5 aastast sõitis rinkat GT3-ga, GT3 kappi siis. Peale seda otsustas, et või sõber tutvustas siis teda driftile. Ostis HGK-st GT86. Sõitis sellega, tegi ühe King of Europe'i kaasa. Siis läks tuhin suuremaks, võttis HGK-st omale 92 Eurofighteri. Sai kutse Tokyosse FIA kapile, kus ta siis oli Vice Champion ja siis läks täitsa käest ära. Ehk siis nad hakkasid GR-iga koostööd tegema ja tulidki need Suprad. Ja neid Supraid nad teevad ka teenustena. Selle auto lihtsam versioon on 290 000. Oleneb, kui palju sa sinna asju sisse laod. See konkreetne pill, mitte võib-olla see konkreetne pill, aga samade spekkidega auto on 450 000 eurot. Kas see on palju drifti auto eest? See on väga palju, aga kui sa vaatad siin need kui sa vaatad siin neid juppe, kvaliteeti ja kuidas see asi on läbi mõeldud, siis see 450 000 enam ei tundugi nagu nii hull värk. Auto kaal 1290, mis on, tegelikult see ei ole väga raske, sest ikkagi uus auto ja uued autod on pigem ongi raskemapoolsed. Aga see oligi kõik. Ühesõnaga, minu jaoks oli natukene hämming, sest ma olen seda autot palju näinud. Vaatad, et Supra MK5. Aga siis lähed Yvesiga juttu rääkima ja ta näitab sul igast neid väikseid nüansse ja siis sa oled nagu, what? Ja julgen öelda, see on next level build. Ja see oli esimene video või siis teine, mina ei tea, mis järjekorras tulevad, aga see oli Yves Mayeri Supra A90. Tšau!